Ils réclamaient leurs droits par une grève immense. Nos courageux mineurs, aux traits noirs mais riants. Plus de bras au travail, donc un morne silence règne autour de leur puits naguère si bruyant. Mais hélas, tout à coup, la fusillade tonne. Puis on entend des cris de douleur et d'effroi. La poudre est enfumée et le clairon résonne. 11 frères sont morts en réclamant un droit. Soldats, lorsque vous massacrez des frères sans défense, vous êtes des bourreaux. On a tué l'enfant dans les bras de sa mère, égorgé lâchement une femme à genoux, un paisible vieillard qui défrichait sa terre, en ce moment fatal servi de cible au cou. Les voilà sur le sol et dans le sang qui coule vont se mêler les pleurs que versent leurs parents. Consternés autour d'eux, on voit aussi la foule, muette de terreur, devant leur corps sanglant. Soldats, lorsque vous massacrez des frères sans défense, vous êtes des bourreaux. La cour de l'hôpital est pleine de victimes, de morts et de blessés, de simples curieux. On se dit en pleurant quel était donc leur crime pour tomber à jamais sous les coups furieux. Ici, c'est l'orphelin qui pleure, père et mère, une femme en sanglots auprès d'un corps d'enfant. Là-bas, un ouvrier qui reconnaît son frère parmi tous ces débris de chair morte et de sang. Soldats, lorsque vous massacrez des frères sans défense, vous êtes des bourreaux. Vers le champ du repos, un funèbre cortège, immense et menaçant, porte 12 cercueils. On pleure encore, on entend le dirai-je, des lamentations dans les tristes recueils. On parlera longtemps, soldats, de ce fait d'armes. À vous vos souvenirs, triste célébrité. Mais il se peut qu'un jour vous versiez sang et larmes. Souvenez-vous alors du mot fraternité. Soldats, vous avez massacré des frères sans défense. Vous êtes des bourreaux.